Tere päevast! Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta laia kursuse eksami teise osa esimese ülesande. Et nii pikk see lause tuli. Ülesanne, vaadake, pange video nüüd pausi peale korraks ja proovige ise teha nii palju kui suudate. Meil on, näete, sinne funktsioon antud, kuub funktsioon ja koos graafikuga siis. Küsitakse null kohti, negatiivsuspiirkonda, null kohad, näete, me leiame tegelikult selle joonise pealt juba. Tõsi, mitte küll täpselt, aga mingi ettekujutus meil tekib, nii et kui arvutame need null kohad, siis saame ka kontrollida. Ja negatiivsuspiirkond. Maksimum punkti eks puutuja. Nüüd alustame siis algusest funktsiooni null kohtade leidmiseks. Me lahendame siis võrrandi, nii et lahendan võrrandi, fx võrdub nulliga. Näete siin selle funktsiooni puhul nüüd kuub funktsioon, nii et panen selle parema poole nulliga võrduma. Korrutan kuuega, no ei pea tegelikult seda tegema, aga teen oma elu natuke lihtsamaks. Mõlemad pooled korrutan kuuega, näete, saan siis sellise võrrandi nii 6 jagatud 3-ga 2, seal tuleb siis 4 ja seal tuleb 9. Nii kordad 4 ja 9. X-i ruut sulgud ette, ega siin muud võimalust eriti ei ole. Ja loomulikult, kui X-i ruut on 0, siis to X1 ja X2 tulevad sealt nullid ja selle võrrandi kolmas lahend on siis miinus 9 neljandikku. Sulgudes ole vabaldis võrdub nulliga, nii et sealt me niimoodi saame. Null kohad on siis leitud. Miinus 2,25 ja 0. Nii et esimene punkt on ära tehtud. Nüüd negatiivsuspiirkond. Negatiivsuspiirkonna leidmiseks me lahendame võrratuse. 2 kolmandiku x-i kuupi plus 3 kahendiku x-i ruut on negatiivne. Me kasutame ära need null kohad, mis on meil leitud. Ja skitseerime siin joonisel omalikult intervallmeetodiga, me selle lahendame nii, et ei mingit pikka juttu rohkem siin. Võibolla juurde lisada tõesti, et intervallmeetodiga. Skitseerime joonise ja joonise pealt me selle lahendi hulgaga välja loeme. Nii et negatiivsus piirkond, vahemik miinus lõpmatusest miinus 2,25. Nüüd on siis see esimene ala ülesanne meil lahendatud. Panen nüüd uuesti ette ülesande teksti, küsitakse maksimum punkti koordinaate. Nüüd kui me seda joonist vaatame, siis tegelikult selle joonise pealt vaadake, see maksimum punkt paistab meile välja. See võiks olla siin kuskil miinus 1,5 juures x-i väärtus ja y natukene üle 1, aga no sellest on vähe muidugi. Nii, ekstreemum kohad saavad olla seal, kus tuletis võrdub nulliga ja tuletis peab kindlasti märki muutma. Võtame tuletise, paneme tuletise nulliga võrduma ja lahendame võrrandi, nii et näete, meil on vaja lahendada ruut võrrand, selle me saame lahendada peast, võrrandi lahendid on 0 ja miinus 1,5. Ja tõepoolest näete, ekstreemum koht ongi miinus 1,5 juures ja 0 juures. Nüüd tuletise, näete, teeme tuletise järgi, teeme abijoonise ja vaatame, kus tuletis on positiivne, seal on funktsioon kasvav, kus tuletis on negatiivne, on kahanev ja näete, jälle kasvav. Kasvamine läheb üle kahanemiseks, järelikult x on võrdne miinus 1,5-ga, siin on maksimum koht, x maksimum. Kasvamine läheb üle kahanemiseks. Ja näete, kui me vaatame nüüd selle pildi järgi, siis tegelikult paistis sealt sama asi välja. Nüüd y maksimum. Y maksimumi leidmiseks me võtame selle miinus 1,5 ja paneme asemele loomulikult siis funktsiooni. Esialgsese funktsiooni kirjeldavasse avaldisse, mitte ei pane tuletisse. Nii et näete, arvutame ära ja saame 1,125, ehk siis see oli seal 1 terve ja 1 kaheksandik. Nii et näete, teeme selle siin korralikult nüüd pikalt läbi. Eksamitöösse tuleks ka see lugu kõik kirja panna. Et mitte ei kirjuta ainult selle lõpptulemust, vaid ikka näitate ka ära, et kuhu te siis selle
miinus 1,5 asendasite. Nii, nüüd on meil käes x maksimum, y maksimum ehk punkti koordinaadid ja paneme kirjaga siis selle punkti. Tõsi, küsiti ju koordinaate, nii et mitte punkti, nii et tegelikult juba nendest koordinaatidest oleks piisanud. Ja nüüd kolmas punkt. Kolmas punkt näete, puutuja. Puutuja on tõmmatud kohal x0 miinus 2 ja selle puutuja võrrand on koostatud. Ja nüüd tahetakse teist puutujat, mis on selle eelmise puutujaga paralleelne. Nüüd selle otsitava puutuja tõus on samuti 2, sellepärast, et paralleelsetel sirgetel on tõusud võrdsed. Aga puutuja võrrand, vaadake, ja siin see tõus, sirge tõus on see f tuletis kohal x0. Ja nüüd võimalikud x0 väärtused. No üks, meil on ju käes, see on miinus 2, aga sellest pole meil abi, me peame selle teise nüüd leidma. Näete, f tuletis kohal x0, siit võtsime tuletise ja paneme selle võrduma kahega. Lahendame ruutvõrrandi. Selle ruutvõrrandi loomulikult on kaks lahendit ja need lahendid on ka erinevad. Üks lahend on 0,5 ja teine lahend on miinus 2, muide see miinus 2 oligi näete enne mängus juba. Nii et see miinus 2 pidigi meil siit välja tulema. Nii et näete, see puutuja meil olemas, sellega meil enam mingit pistmist tegelikult ei ole ja see otsitav puutuja tuleb siis näete, x0 on järelikult 0,5. Nüüd, kui x0 on meil käes, arvutame y0, selleks me selle 0,5 paneme siis jällegi funktsiooni kirjeldavasse avaldisse ja arvutame selle y0 siis välja. Ja see y0 tuleb meil selline murd, 11/24 ja jällegi üks väike hoiatus siin, et mitte mingil juhul ärge seda harilikku murdu hakake siis 10 murruks teisendama, nii et jätame ikka siis harilikku murruna. Ja nüüd kõik väärtused, mis meil on leitud või antud, paneme siis selle joone puutuja võrrandisse ja lihtsustame seda sirge võrrandit nii palju, kui seda siin vähegi siis teha saab. Ja otsitav puutuja näete on y on 2x miinus 13/24, nii nagu ta oli. Nii et näete, joon on siis olemas, meil oli see teine punkt on ka meil ära tehtud ja kolmas punkt on ka meil ära tehtud, nii et me oleme selle ülesande lahendamise tegelikult ka nüüd lõpetanud. Et kellele nüüd see tempo siin lõpupoole läks võibolla liiga kiireks, siis vaadake seda videot veel, kerige tagasi. Vastus. Ei pane pikki lauseid siia kirjutus fikseerisin ära lihtsalt need komponendid, mis me leidsime. Null kohad, negatiivsus, maksimumpunkt ja puutuja võrrand. Sellega oleme oma ülesande lahendamise lõpetanud. Kohtumine juba siis järgmistes videotundides. Kõike head teile!